Ui, bicho. Wow. Poszli się zgapić. To kończy się zgapić. Czekaj. No, zewicz kupca. Ale atacjaki. Jest były zdrowy. Ale mnie na No, ale na chwilę to. Jangi. Mamy Eurosipczanie bardzo. Na poprzez dwa. Ale atacjaki. Ui, bicho. Wow. Poszli się zgapić. To kończy się zgapić. Czekaj. Kruk się. No, zewicz kupca.